Suara Budaya Banjar. Ikuti Ragam Budaya Pro 4 RRI Banjarmasin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, dangsanak Pro 4 di mana pun bubuhan pian berada. Senang sekali ulun kembali berjumpa bersama bubuhan pian seberataan dalam program Madihin Syair Bakisah untuk edisi malam hari ini, 18 Agustus 2026 ya. H+1 setelah perayaan kemerdekaan kemarin ya, dangsanak Pro 4 ya. Dan tentu saja Anissa kada sorangan haja di sini, ada sudah Bapak Haji Anang Syahrani yang mana sebagai maestro madihin kita semua ya, yang sudah hadir di studio bersama Anissa. Kita sapa dulu beliau ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Anang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita betamuan pulang, Pak lah. Sudah. Pina langganan nih. Langganan sudah dua kali dan sebelumnya itu kan kosong pian. Ulun. Tapi sebelumnya lagi ulun. Jadi hitunglah hampir sebulan kita Iya, bersama. Semalam tuh pas umpat anu sertifikasi, pembimbing ibadah haji dan umrah. Inggih, bujur. Sekarang kita bertemu kembali. Nah, untung aja kada tulak malam ini, malam isuk. Oh. Rencana handak ke anu pulang, handak ke Balikpapan acara dinas. Wih, jauh banget, Pak. Kapan berangkatnya, besok? Malam besok. Malam besok. Naik bis, pulangnya mungkin lewat udara. Oh, naik bis. Oh, cukup jauh ya kayaknya kalau naik bis ya. Sekitar 12 jam lah. 12 jam perjalanan ya. Tapi terima kasih masih menyempatkan hadir di sini gitu. Kalau umpamanya kada ada hauran, kada ada kegiatan yang terlalu jauh, kawa aja kita anu lawan dangsanak Pro 4 barataan. Inggih, karena dangsanak kita ini selalu menantikan nih, Pak, nih. Iya. Suara budaya Banjar. Nah, artinya Banjar itu bersuara. Bujur. Ada budayanya. Nah, kemudian apalagi nang limbah nang hari kemerdekaan ini rame nih. Inggih, rami banar. Di wadah ulun gin rami banar. Nah, wadah Nisa rame. Di Pro 4 rame jua nih. Di Pro 4 rami jua kita menyuarakan kemerdekaannya nih, Pak, nih. Nah, malam hari ini tentunya berkaitan lawan nang lagi rami ya, Pak. Palui jadi kumandan. Kumandan bahasa Banjar ya. Komandan bahasa Banjarnya kumandan. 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 Komandan. Nah, artinya Palui ini memimpin upacara jua di kampung. Oh. Nah, walaupun sederhana, Palui semangat patriotismenya tinggi jua. Inggih. Nah, jar Palui nda, anu, merah putih itu tatap anu unda neh. Artinya kebanggaan ujar Palui. Inggih. Kai unda, datu unda bejuang marabutakan kamardekaan dari para penjajah ujar Palui. Jadi Palui ini anu menunggui jua. Satiap tahun bila ada acara urang 17 Agustusan lah bahari. Iya. Semalam umpat salanjanya. Nah, ini jadi kumandan pulang Palui. Keren juga ya, Pak, dipercaya jadi kumandan nah. Karena Palui ini anu serba bisa. Masya Allah. Tukang baca doa bisa jua Palui. Bisa, ceramah bisa. Saya jadi tuan guru Palui bisa jua. Nah, malam ini Palui handak jua anu komandan. Haur jadi danton ja Palui nih. Komandan, komandan jua cuma peleton. Iya. Jadi Palui ini lah sudah lawas banar handak jadi kumandan nih. Tahun sabalumnya Nisa ai, Palui ini enggak jadi nang komandan danton aja. Ini handak jadi komandan upacara. Oh, heeh. Nah, artinya manunjukakan, lalu Palui ini latihan. Dilatih jua karena marina Palui ini artinya mantan tentara jua. Oh iya. Nah, jadi si Palui ini latihan gerak jalan lah. Hadap kanan, hadap kiri, hormat kanan, hormat kiri, Palui han. Urang kada hormat kiri, hormat kiri Palui nih. Ngarannya gin si Palui. Iih, ada aja. Heeh. Langkah tegap maju jalan, jalan Palui. Kemudian balik kanan. Cuma Palui ini aneh. Urang balik kanan, ini balik kiri. Waduh. Nah, karena ingat pesan kuitan. Apa itu, Pak? Bila bajalan itu mulai sebelah kanan. Nah, Palui ini kan kebiasa kanan sudah. Lalu tanggal 17 ini rame sudah. Pambakal mengiau, RT bekumpulan. Siapa aja komandan kita? Palui. Nah, Palui bekupiah. Masya Allah. Merah putih Palui. Atasannya putih, bawahnya habang. Itu paling. Makanya atas putih, habang. Iih. Kemudian Palui MC mimpin upacara peringatan detik-detik proklamasi tingkat kelurahan di pinggir sungai. Siap, gerak. Wah, rame Palui nih. Lalu pembawa acara mempersilahkan Palui MC. Komandan upacara dipersilakan memasuki lapangan upacara, bariskan disiapakan. Wah, cuma Palui ini bahasa Banjar. Oh, heeh. Nah, jadi ramean antik Palui ini jako jadi komandan. Lalu siapakan pasukan. Eh, barataan, jar Palui. Basiap-siaplah. Siap, garak. Bujur-bujur komandonya bahasa Banjar. Bahasa Banjar, Palui kan urang Banjar kan. Nah, lalu laporan. Unda melapor, jar Palui. Upacara meingatakan pengumuman kemerdekaan. Laporan selesai. Urang selesai, laporan ampih jar. Oh, bingung anu nih pembakal nih. Ya, laporan diterima, ujar pembakal. Iya. Oh, sama banar pembakalnya jua. Lalu Palui balikan. Kaya tentara aja Palui nih. Jadi bendera siap, ya. Kapada, ujar Palui, bandera merah putih. Ayo kita hormat barataan, garak. Wih. Mengangkat tangannya, oh, ada kan. Nyanyi Indonesia Raya, Palui tuntung. Jadi Palui ini kada ingat mengistirahatkan. Harusnya kan istirahat di tempat nih. Inggih. Tadi mandam Palui. Anu, maangkat batis pina ngalih Palui. Gamat mundur, bingung ja Palui, napa ini urang nih pina Palui pina lain pada nang lain. Lalu pembakal instruksi, "Lui," kada tahu lagi dah anu komandan nih. "Istirahatakan Palui." Begamat Palui menyambat, "Istirahatlah barataan," jar. "Garak," jar. Lalu rame ya. Nah, sakalinya sae. Salawar Palui rantas. Kagancangan malingkang, tuh lah malingkang malangkah. Rantas ro Palui. Aduh. Uma ngalihnya Palui nih melangkah begamat nang kaya urang nang artinya nang garing. Bingung urang sakampungan melihat. Ih, inggih. Ini ada yang berdering nih, Pak. Ayo buka ya. Boleh. Kita potong dulu, Pak lah. Iya, iya, kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Abah Sopian. Dengan Abah Sopian, apa kabar? Apa nih habar nih? Kabar baik. Alhamdulillah. 17-an kaya apa nih di Pelaihari? Banyak-banyak kegiatan, rame-rame berataan. Nah, alhamdulillah. Luar biasa. Semarak jua lah. Iya, sama aja kayak di Banjar jua. Nah, ada kisah kan ya, kisah Palui nih? Nah, kisah Palui handak jadi polisi. Nah. Oh, ini jadi polisi. Polisi nih, komandan aja kita nih polisi nih, harat banar sudah nih. Polisi. Jadi mulai tes administrasi lulus. Tes segala macam lulus. Lalu dites menembak. Oh, menembak lah. Menembak. Mulai jarak nang paling jauh. Luput tarus. Beparak, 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 tambah tinggal semeter aja lagi berhadapan. Iya, luput jua. Oh, mai lah. Saking nang pembabalnya nih. Jar komandan ini, kaya apa handak lulus jadi polisi, menembak ja kada bisa. Kan kaya ini aja nah, Lui, jar. Tembak kepala ikam sorangan. Aduh. Uma jar Palui bematian ulun. Pokoknya ikam handak luluh turuti jar ku jar. Ma, tapi ikam jangan di hadapanku menembak lah jar. Tu nah di pohon nang ganal tu nah ikam bersembunyi. Hadang abah-abahku jar komandan nih. Bukah bawa pistol ka higa pohon nang ganal. Siap lah jar. Satu, dua, tiga, dor jar babunyi. Dah mati jua jar komandan Palui ini. Kada siapa keluar Paluinya. Luput jua. Umai lah. Nang parak aja nang awak seorang luput. Takutan mati jua Palui ini. Dah, jar komandan. Kada kawa jadi polisi jua ikam tu jar. Kada lulus. Bahadapan ikam tu nembak awak ikam sorang kali luput jua. Takutan Palui mati. Aduh. Aja itu aja kisahnya. Wah, terima kasih. Terima kasih Abah Sofian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Ipa anak jadi polisi Palui. Nah, kikira imbah latihan komandan tadi saya. Halo anak jua umpat kisahnya nih lah. Nah, sambungan kisah tadi saya. Limbah rantas tadi Palui begamat, nah, beenggang. Lapor jar Palui. Selawar ulun rantas. Balik kanan gerak, jar bingung urang. Nah, itu ngaran kisah lah. Artinya, amun handak dapat mandat tu diperiksai dulu. Berarti saking bersemangatnya Palui nah. Iya, salawar diperiksai kaya cocok kah kada, kana rantas mambawa supan. Kemudian aku ni pernah jua saya dulu mengibar bendera. Oh, di tingkat provinsi. Tingkat provinsi, Masya Allah. Jadi Paskibraka tahun 1994. Maka aku takana urang nang anu nih apa ngarannya buka formasi itu nah. Itu saya bila tasalah salah berataan. Iya. Nah, kalau wahini kulihat lah kakanakan nyaman banar lah. Buka formasi aja lah, ke kanan berapa langkah, ke kiri langkah, di tengah maju. Oh. Kalau dahulu tunggal ikungan. Wah. Mengelilingi anu formasinya kami itu bahari formasi bunga teratai. Nang kaya lambang Paskibraka tu ja nah. Uma saya ku kada kawa guring kam mikirakan malam tu. Padahal sebulan latihan. Iya. Kan sebulan latihan mental macam. Kita ni bahari jadi Paskibraka tu saya anu menggantiakan kawan. Bahari tesnya tu dijamur. Dijemur tu nah. Iya. Nang panas bilanya siup atau pingsan. Iya. Gugur. Gugur, iya. Baru nanti tes lari pantohir. Oh. Nah, latihan aku tuh latihan terakhir tuh lah. Jadi saya ada kawan ku, mohon maaf lah nih urang Kalua. Aku nih kenapa kada lulus jadi komandan kaya Palui tadi. R kada sampai. Oh, gitu. Huruf di anu konsonan huruf R. Kan hormat gerak. Iya. Gitu kan. Kita kan urang R nya kada sampai. Hormat gerak jaku. Tetawaan kawanan. Kada lulus ja. Nah, ada kawanku urang Kalua. Tahu lah Kalua? Tahu, tapi belum pernah ke sana. Nang Tabalong. Jadi kita kan langkah tegap. Nya kan tegak, wahini tegak kah tegap kah wahini lah, berganti sudah anunya. Langkah tegak, maju, jalan. Semangat kan? Iya. Gerakan patah-patahnya tuh. Ada kawan kita nih aneh. Nya ngaran logat Kalua. Iya. Langkah tegak. Maju. Ya. Jalan. Nah, jadi aku bila ingat lah di 0 kilometer tuh nah Tugu tuh, itu kan kantor gubernur yang lama. Ketawa sendiri aku di situ. Latihan. Teringat. Teringat memori kita dahulu. Nostalgia. Nah, artinya menjadi Paskibraka kah menjadi komandan itu perlu kematangan mental. Kada cuma fisik haja. Bukan, konsentrasi, mental. Karena ini satu kebanggaan saya. Iya. Apalagi mengibar, menggerek bendera tuh berat. Oh. Kita yang menggiring aja gin. Apalagi si Palui jadi komandan. Bila tasalah, seberataan tasalah. Nah. Nah, jadi itu penting jua, artinya didarasi jua urang di latihan setiap. Makanya mental dilatih oleh militer itu bukan harus jadi militer. Itu teruji karena ketika kita menghadapi permasalahan, Iya. menghadapi segala problem masyarakat. Jadi orang-orang, makanya ada wahini ngarannya retreat. Oh iya itu. Nah, retreat itu bukan handak jadi tentara, tapi mental kita ditempa, disiplin. Nah, itu berat kalau orang kada terbiasa. Tujuannya ya untuk menghadapi masalah sehari-hari ya, Pak ya. Sempat lah kamu sudah retreat belum? Ih, waktu masih sekolah. Yang sudah jadi PNS nih, Bang? P3K? Belum, belum. Belum. Suatu saat kan merasai kena tuh. Kita kemarin bulan Juli, dari tanggal 2 sampai tanggal 7, 5 hari. Oh. Itu seharian saya berjamur, panas. Iya. Kemudian balik kanan, balik kiri, hormat ini seharian menghormat nang kaya ini nah. Seharian tuh, nah. Latihan, kemudian latihan fisik, kebersamaan, permainan, karakter buildingnya ada. Iya. Nah, ada Palui ini tadi latihan pembabal banar. Kada tapi mau anu peringatan tuh nah. Iya. Nah, pada muka nih masuk nih. Oke. Ayo bukai lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Anissa. Dengan Abang Ojan. Oh, Abang Ojan, dari silakan. Martapura. Silakan Abang Ojan. Wan Anissa nih. Apa kabar Pak Haji? Alhamdulillah sehat. Apa kabar pian, Bang Ojan? Alhamdulillah baik jua Pak Haji. Ada kisah kah pian? Andai pang kisah nah. Ah, kada apa-apa, rame kita. Tapi kalau pina tersalah banar ya. Kada apa-apa. Boleh Bang Ojan. Ya Palui itu salah aja jadi komandan. Silakan Bang. Jadi kisahnya Pak Haji, Palui ini Nggih. membawai anu nih kekawanan saruan kisahnya. Oh iya, saruan lah. Syukuran 17-an nih. Di saruan ya, di Palui. Nggih. Kena habis maghrib lah, habis maghrib ya kamarian ya. Kita bejejarangan ya. Oh, bejejarangan. Di rumahku jar. Jar Palui. Jadi, wah iya bujur jua kah Lui, jar kawannya nih. Mereka kada percaya lah. Iya, habis maghrib kamarian jar bejejarangan kita aja di rumah aja. Jadi kawan ini bersiap-siap ini. Sore tuh Pak Haji. Nggih. Datangan habis maghrib lo. Datangan sudah kalau. Lui iya. Mana anunya jar yang jaga dijarang. Surungannya jar kisahnya nih. Ujar ku tadi pang apa jar habis maghrib kamarian kalau aja. Bajajarangan. Sakalinya Pak Haji duduk bajajarangan artinya ba. Artinya ba anu jangan tapi rapat. Han Palui ini bahasa banar. Jarang apa kah? Jarang pisang kah apa kah? Iya, pisang kah, gumbili kah, jagung kah? Bajajarangan, bajajarangan duduk ngarannya. Han bahasa Palui ini bisa jua Palui ini. Kisah kawan ulun tuh Pak Haji yang di sini ada nggak digelari buhannya Palui gitu. Wah, nya memang lah bahasa nih Abang Ojan nih bagus aja pang lah. Mau panggapan kada kawa. Bila di parkiran tuh rame tuh pang aja bulannya bubuhannya tuh. Inggih. Sama aja ulun rajin di majelis tuh lah dudukan bagisahan. Bilanya acara anu haulan abah guru rancak tuh kan takumpulan bubuhannya tuh. Ulun di sini Pak Haji di anu nih di Sekumpul di Jalan Pendidikan. Ai para kawanan kita tuh Pak Masruri ada di situ. Pak Masruri, guru Masruri itu anu asisten satu dulu kawan ulun tuh. Guru Mubarak kan di sini juga belasannya Pak. Oh inggih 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 inggih. Guru Mubarak anak Guru Fitri ya. Nah bujur Guru Mubarak di sana tuh ada siapa tuh Rizky kah? Iya iya. Si Guru Nopal tuh, wah ini pina banyak ya orang sini orang Banjar. Iya alhamdulillah tuh lah. Artinya mun kada kaya itu kada rame kita. Ya. Bila acara haulan tuh rame tuh pang takumpulan aja Banjar terus ya. Ulun rajin kadang-kadang takaluar ka anu pang lah. Tapi ada pang anak buah cagar anu apa membawai di situ kan aja punya haulan. Insyaallah aja ulun. Inggih. Parak aja rumah ulun di sini. Iya, inggih. Di Gang Taufik. Oh, Gang Taufik, inggih. Nah, ulun rancak takumpulan di dapur induk. Taufik tuh situ. Oh, insya Allah kena, insya Allah kita berdapatan kena. Terima kasih. Takuni ja buhannya tahu aja situ berataan. Nggih. Makasih banyak lo Bang Ujan lah. Nggih. Nggih, sehat. Makasih banyak, Bang. Pak Ji, doakan Pak Ji lah. Amin, sama-sama doakan jua ulun lah. Nggih. Kita doakan juga Pak Ji. Ayo. Misalnya parak jua nih doakan ja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rami banar malam ini, Pak lah. Inggih. Artinya itu anu apa ngarannya? Nah, dia masuk lagi nih, Pak. Ayo buka. Bukai, bukai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Herman nih, Herman. Herman. Anak mama. Waalaikumsalam, lawas kada batamuan kita nah. Inggih, sehat ya kan, Pak Haji? Sehat. Kayapa pian nih? Ada kisah hanyar kah? Ada kisah paling, Pak Haji, jua nah. Ayo kisahkan aja kita hari merdeka nih. Hari merdeka, Pak Haji, ya lo. Iya. Kisahnya, Pak Haji, anu pang, bisa salah saya sedikit jua nah. Inggih, inggih. Ini kisahnya apa, Pak Haji? Nggih. Nya tetangga tuh kan, nya ada bisa anu, orang tuh nah, misalnya ada bisa anak binian. Oh, anak binian, nggih. Iya, nah itu tetangga Palui nih. Nggih. Jar nang pamannya tuh, anakku nih coli, anu, saya mengaji, itu kayaknya hanya mau kawinakan misalnya. Iya, nggih. Pas saya mendengar Palui ini. Iya. Jadi Palui ini, anu apa, pada maunjun sidin. Maunjun tadi. Maunjun, sidin maunjun aja. Jadi di mukanya ada sungai, di muka orang tadi tuh. Supaya binian tadi mendengar ya lah. Iya, mendengar. Hanya Palui maunjun, bismillah, apa, auzubillah-nya panjang, liwar, sing panjangan. Inggih. Ya, lawan bismillahnya jua kan liwar, misalnya Palui ini. Oh, mai lah. Manduh-anduh lah bahasa nih. Ciumannya, bismillahnya. Oh, mai. Ibu bulik-bulik membaca tuh. Ya, takajut ya, nah, mendengar yang tadi tuh, yang tetangga Palui abahnya tadi tuh. Inggih. Nah, ini yang kucari sudah aja. Ini jua cagar minantu nih lah. Iya. Ada Palui kan pintar ya Palui ini kan. Yang itu langsung mendengar Palui langsung aja kan Palui ini anu, bapak datang ke rumah nih sinya. Inggih. Langsung diterima Palui ini. Wah, langsung lah. Oh. Artinya mendengar suaranya aja, hanya belum ngurang lagi. Iya. Ini kenapa sudah jar nang tadi kan jar nang tangga tadi yang mencari lakinya kan Abah Haji suara merdu nih. Habis itu lawas-lawas kan di rumah tuh. Habis itu ada orang tetangga nih kan apa kematian tuh nah. Nggih. Ya, jadi handak berpengajian dicari. Ujar nang mintuha, kita tulakan ya Palui ya malam ini ke pengajian aja. Bisa ngaji Palui kan? Wajib bang, ini diundang orang nih. Jadi membawa kacamata ya nang mintuha nih. Ada Palui nih. Dia tuh tulak, tulak, itu sampai ke rumah kan, tulak tadi langsung aja. Kan bahari kan berpengajian bergiliran tuh nah. Tungkai-ikungan, pas kena giliran si Palui tadi mana mengaji. Anu giliran baca. Iya, memang baca lah Palui ini. Mana Palui ini ada bisa juga orangnya, mau dipupur aja juga. Model auzubillah tadi aja. Iya, iya, bismillah aja luar. Yang betul lo, anu, apa, kan giliran Palui, bisa Palui ini. Orang-orang itu di anu disuruh mengaji Palui ini. Ya, Palui anu nah, kada melihat nah, anu nah, Quran nih. Pina halus. Iya, ada anu, ada anu aja, asa kabur aja. Saya yang tuha membawa kacamata lah, Bram. Nah, pakai anu, pakai kacamata aja. Nah, gana dah jar Palui. Dia tuh, jar Palui kada apa lah, anu, bigi-bigian mengajinya. Ya, nang tuan rumah, terserah aja, iya. Palainya harus bisa bujur-bujur-bigian lah, ngajinya Palui. Oh, asli bigi lah dibacanya. Iya. Tapi auzubillah, sebujurnya auzubillahnya. Oh, auzubillahnya bagus kan tadi kan? Ya, auzubillahi, ya, bismillahirrahmanirrahim, nyaman sebujurnya tuh nah. Bagus aja. Iya, bagus, tegang ya, anu, orang di dalam rumah tuh. Mendangarakan tadi. Ngarakan nih. Yang itu sekalinya bisa bujur bigian sidin. Soalnya bigi lombok aja. Oh, ada bigi lombok jua lah. Buah macam buah-buahan sampai di Palui. Iya, pokoknya buah membuah, bigi membigi, sambat terus lah. Sampai bigi durian bilang. Umai. Untung kada durinya sambat Palui lah. Yang itu kan lagi, ini lagi dulu kan lampu yang nang tuh yang beduduk anu sana, rongkeng tuh. Lampu strongkeng bare, lampu kompa tuh. Langsung aja ditiup Palui yang pacah lampu. Bukahan lah. Langsung lagi, anu, Palui ini kan nya Diangkutnya lagi makanan lawan urang tadi, betul tadi. Surungan urang tadi. Iya. Itu aja kisahnya, Pak Haji, nah. Bah, main nih rami kisahnya tadi, paget nah. Panjang lagi kisahnya. Terima kasih, Pak Haji. Yo, sama-sama. Makasih, Bang Herman. Pak Haji, Pak Herman, inggih, han. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa lah. Mulai Palui jadi polisi ya kalo, sampai Palui bejajarangan tadi. Inggih. Sampai Palui mengaji. Nah, kalau ulun tadi Palui jadi komandan. Iya. Adanya rantas selawar, kalau lagi begerak. Nah, jadi dangsanak Pro 4 sabarataan lah, Suara Budaya Banjar. Artinya kaya banar budaya kita nih. Budaya bakisah. Tadi ada Abah Sopian Pelaihari, kisah Palui jadi polisi. Abang Ojan tadi yang ada di apa, Martapura. Martapura, di Jalan Pendidikan, Gang Taufik Sekumpul. Nah, ujar sidin bila handak baelang, insya Allah kena Abang Ojan ai lah. Nah, kemudian Bang Herman Banjarbaru. Nah, ini kisah si Palui, apa ngaran, mengaji. Iya. Artinya handak lawan bebinian jasa ai. Anak-anak sidin ambil minantu, saking merdunya suara si Palui. Sakalinya Palui bigi-bigian ja mengaji. Paham ja kam, Sa, bigi-bigian, Sa? Yang tadi itu kan, Pak? Bigi lombok. Ya, nah, model kaya itu kada mengaji nang Quran bujuran. Panya bigi nang karas, bigi salak. Nah, model kaya itu. Iya. Padahal lain ayat Quran. Iya, bujur. Nah, ada jua, Sa ai. Bigi nang ganal, bigi binjai. Nah, bisaan aja nih Palui nih. Palui. Nah, jadi dangsanak Pro 4. Nah, ini kita sairakan lah. Iya, Pak, langsung aja mulai lah. Abah Sopian, Abang Ojan, lalu mulaikan lah. Langsung aja, Pak. Dengan bismillah, sair dibuka, bagamat ulun manyusun kata. Kisah dangsanak di Kabupaten Tala, Abah Sopian dibari nama. Kisah Palui jadi polisi, ada syarat umpat seleksi. Latihan manembak partama kali, manembak nang jauh kada kulihi. Lalu nang terakhir tembak saurangan, disuruh pulatih atau kumandan. Pina nyaring banar bunyi tembakan, ternyata luput jauh sasaran. Itulah kisah Abah Sopian, nang ngaran Palui ini saurangan. Handak jadi polisi kada sing lulusan, karena menembak kada tepat sasaran. Lain lagi Abah Ozan di Martapura, kisah si Palui basaruan kawannya. Imbah magrib bajajarangan haja, disangka makanan itu tasadia. Kawan Palui lalu datangan, mana Palui itu jajarangan. Disangka gumbili awan buah-buahan, jajarangan duduk dimaksutakan. Terima kasih Bang Ojan di Martapura mengantar kisah Palui Budaya. Budaya bakisah hiburan semata. Jangan diambil hati, tasinggung kata. Lain lagi Abang Herman di Banjarbaru. Palui mengaji supaya merdu. Ada babinian mintuha maambil minantu. Mengaji Palui suara merdu. Ringkas kisah dikawinakan, lalu Palui disuruh saruan. Lalu mintuhanya manggiringakan, karena di sana urang bakakajian. Putar pertama urang mangaji, giliran Palui bingung sendiri. Hurufnya halus kada taitihi, bigi-bigian Palui mamulai. Tuan rumah pina kahimungan mandangar Palui bakakajian. Tapi surahnya pina balalainan, maklum ayatnya bigi-bigian. Terima kasih, ini Abang Herman, kisah si Palui disampaiakan. Mudah-mudahan tahibur barataan, cerita Palui di hari kemerdekaan. Nah, habis sudah, Sa ai. Seberataan kita sairakan. Inggih. Nah, lalu kita terakhir, kita akan bawakan madihin. Madihin. Iya. Kisah sudah, syair sudah. Ini tinggal kita madihin. Nah. Sekalian ulun tutup ya, Pak, ya. Jadi, inggih, jadi dangsanak Pro 4, terima kasih banyak ya atas partisipasinya di malam hari ini di Madihin Syair Bakisah di edisi 18 Agustus 2026 tentang tema yang berkaitan lawan peringatan kemerdekaan kita ya. Mudah-mudahan Indonesia semakin maju sejahtera ya, Pak, ya. Iya, makmur, maju, sejahtera. Dan demikian Anisa akhiri, Anisa pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangsanak Pro 4 barataan, suara budaya Banjar ini dibawaakan. Madihin syair bakisah, seni tutur sastra lisan. Tarima kasih awan Abah Sopian. Kisah si Palui polisi inilah harapan. Luput menembak akhirnya kada sing lulusan. Lain Abah Ojan tadi di Martapura, daerah Sakumpul ini alamatnya. Gang Taufik ini alamat lengkapnya. Kisah si Palui maundanglah kawannya, cagar bajajarangan ini habar berita. Disangka jarangan baik gumbili atau buah-buahan lainnya, jajarangan duduk ini sakalinya. Kisah Palui inilah mangaji, kisah mambaca Al-Quran. Pamulaan ta'awuz disampaiakan dengan bismillah bilang berulang-ulang. Mandangar calon mintuha Palui bakakajian, sakali dicoba bukan membaca Al-Quran, sakalinya si Palui membaca bigi-bigian. Dari kisah tadi kita ambillah hikmahnya. Apalagi momen hari merdeka, 81 tahun usia Indonesia. Mudah-mudahan adil, makmur, dan juga sejahtera. Di usia 81 tahun diibaratkan manusia, Indonesia ini usianya sudah tuha. Samakin tuha kuat semangatnya, jaga persatuan Indonesia ini semakin sejahtera. Karena waktu sudah kada maizinkan lagi, ulun bagamat ini handak permisi. Lawan Nisa malam ini mangawani. Tarima kasih seluruh pendengar di mana berdomisili. Tadi Abah Sopian ini umpat partisipasi, daerah Tanah Laut atawa Pelaihari. Abah Ojan jua partisipasi, daerah Sakumpul, Gang Taufik, beliau berdomisili di Jalan Pendidikan, beliau tadi mamadahi. Lawan Abang Herman menutup kisah malam ini. Mudah-mudahan kisah memberi arti. Sekali merdeka, tetap merdeka, bersatu ibu pertiwi. Ilahi awan basatu langsung berhenti. Demikian Ragam Budaya Pro 4 RRI Banjarmasin.